Merhaba arkadaşlar. Aracımıza port bagaj uygulaması yaptırdık. Bu tavan çıtalarını ben önceden aldım. Montajını yaptım. Montajını yaptıktan sonra yola çıktım. Yola çıktığımda da aracın içerisine çok fazla ıslık sesi, yani rüzgar sesi gelmeye başladı. Ve aracın içerisinde 50 km hızın üzerine çıktığında aracın içerisinde çok rahatsız edici bir ses vardı. İnternetten bununla ilgili araştırma yaptım ve birçok kişide bu şikayet var. Ama çözüm odaklı, port bagajı üzerinden çıkartmayın, sadece çıta kalırsa sesin olması normal diye videolar var. Yani daha doğrusu yazılar var, videolar da yok bununla ilgili. Bu ses problemini çözdüm. Ama sizin tavan çıtalarınız farklı marka olabilir, farklı dizayn olabilir. Ama bendeki tavan çıtası ile ilgili konuşuyorum. Belki sizinki de aynı sorunlar vardır. Şurada şu şekilde boşluk var. Bu rayı oturtturduğumuzda ayarlanabilsin diye arabanın tavanına göre. Bu fitili ben takmadım. Bu fitili takmadığım için çok fazla ıslık sesi yapmaya, rüzgar sesi yapmaya başladı aracın içerisinde. Ondan sonra aklıma geldi. Bu fitilleri taktıktan sonra araçtaki ötme sesi, rüzgar sesi, içeri giren bütün sesler kesildi. Tavanda bagaj olsa da olmasa da ses gelmiyor şimdi. Bilginiz olsun. Sizin de aracınızda aynı tarz bir çıta varsa, şu şekilde de altındaki fitili takmadıysanız, rüzgar sesi içeriye ıslık sesi şeklinde çok net bir şekilde geliyor. Orayı doldurduğunuzda bu problemden kurtulacaksınız. Videonun sonuna içeriye nasıl ses aldığı ile ilgili video daha ekleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. İyi günler.